Nuj Keeb thiab Nkauj Xis, txoj dab neeg txoj kev paub rais los ua txoj kev mob siab. Muaj ib lub tsev nqeeb qub qub nphob nphob nyob rau ib lub me nyuam zos nyob rau pem ntav toj uas tsuas muaj thaj tsam li ntawm rau txog rau xya yim tsev neeg nyob xwb. Nuj Keeb lawv lub tsev yog lub uas nyob rau pem hauv zos kawg nkaus. Thaum lub hnub tawm ci ntsa iab tuaj tim npoo ntuj, ua rau tej me huab cua, tej me iab oos, nim dawb pes vog, vij vog tag tej niag kab roob kaum hav, txawm siv tas lub caij sawv ntxov, hnov neeg zej zog cuab qaib pub npua, zom zeb tuav cos, tej me qhov cub qhov txos nim ncho pa lawm poj niab. Nyob rau tej toj roob no mas kho siab kawg nkaus li. Nuj Keeb hnav ib ce ris tsho ntaub dub, sim ib txoj sim liab, qhib hlo qhov rooj, tuav rawv ib thooj mov, nrog rau ib qho kua txob, khiav dua ko taw liab mus nrog nws cov phooj ywg ua si yam lom zem xauv npo. Tsis nco txhawj txog hais tias lub neej no yuav los mus xaus zoo li cas. Tib pliag ntshis, lub sij hawm tig ceev npaum nkaus li lub dav hlau ya. Nuj Keeb txawm sim muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm rau rau xya xyoo lawm. Nuj Keeb lawv thiaj li muaj ib tug txiv ntxawm ua ntawv los tos Nuj Keeb mus nrog nws nyob kawm ntawv rau nram nroog. Thaum Nuj Keeb thiab nws ob peb tug phooj ywg lawv tuaj mus txog chaw noj su, nws cov phooj ywg tsis hais tus twg tus twg los nthuav lawv pob mov los nrog rau tej me nqaij npua txhiab, tej me nqaij qaib vos. Thaum lawv qw tes tsho los tej me xov paj xov khi tes nim dawb dub pes vog. Nyob li ntawm Nuj Keeb ces twb tsis pom qab yuav muab nws pob mov coj los nthuav nrog lawv noj tag nrho. Thaum nws qw tes tsho los tsuas pom ob txoj xov paj uas nws niam thiab nws txiv khi rau nws hnub ua ntej yuav tuaj ntawd. Nuj Keeb lam muab nws pob mov su nthuav coj los noj ib leeg, ntxuag rau nws lub qe thiab pob kua txob uas nws niam ntim rau nws. Kuj muaj qee tug phooj ywg uas hlub tshua thiab faib lawv li nqaij rau Nuj Keeb, tiam sis kuj muaj qee tug phooj ywg uas hais lus saib tsis taus Nuj Keeb, ua rau Nuj Keeb cia li xav lawm hais tias ntshe yog nws niam thiab nws txiv tsis hlub es thiaj li tsis tua qaib tua npua hu plig khi tes rau nws. Thaum muaj qee tug hais rau Nuj Keeb tias, cas koj tsis muaj nqaij noj ib yam li peb, ua rau Nuj Keeb tu siab rau nws niam thiab nws txiv heev li. Nws thiaj li muab nws pob mov su cuam pov tseg rau nram pas dej, ua kua muag teev yees thiab nco qab ntsoov txoj kev tu siab no cia rau hauv nws nruab siab. Nuj Keeb tau tuaj mus nyob nrog nws niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob rau nram nroog, ua lub neej yam sov siab hlo, muaj zaub mov qab noj, muaj dej fais fab zoo siv, muaj tsheb zoo caij, muaj vaj muaj tsev zoo, txaj pw sov so. Tsis nco txog nws lub neej thaum nrog niam thiab txiv nyob, es yuav noj mov ntxuag kua txob, maub ntuj teb tag hmo mus liaj mus teb, Lub vaj lub tsev ces nyob ntxhov quav niab, zoo tas zog li lub zes nas. Nuj Keeb tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv ib lub tsev kawm ntawv. Nws tsuas muaj Nuj Keeb thiab ib tug me nyuam ntxhais lub npe hu ua Nkauj Xis no xwb thiaj li yog Hmoob. Xyoo ntawd nkawd ob leeg kuj puav leej kawm nyob rau hoob pom ib. Thaum no txawm hais tias nkawd yuav ob leeg thiaj li yog Hmoob xwb los Nuj Keeb yeej tsis txawj yuav hais ib lo lus zoo rau Nkauj Xis kiag li. Nws mus thab tej me nyuam Nplog los lawv twb tsis nkag siab nws, nws twb tsis paub lawv lus, ces nws tsuas yog niaj hnub thab Nkauj Xis kom quaj tag zog li xwb. Ua rau Nkauj Xis niam thiab txiv lawv ntxub Nuj Keeb kawg nkaus li. Nyob rau xyoo tom qab, Nkauj Xis niam thiab txiv thiaj tau coj Nkauj Xis mus kawm pom ob nyob rau lawv lub tsev kawm lawm. Ho nyob li ntawm Nuj Keeb ces kuj tseem kawm hoob pom ib nyob rau lub qub tsev kawm nrog rau cov me nyuam yaus phaum tshiab. Txawm tias yuav dhau mus pes tsawg xyoo, tuaj dhau pes tsawg phaum me nyuam yaus los Nuj Keeb yeej tseem kawm nyob rau pom ib li qub. Cov uas ua qab Nuj Keeb ib xyoos ces twb kawm pom tsib, ho Nkauj Xis lawv ces twb kawm mos ib tag lawm. Thaum no cov tub kawm tsis hais pom ib ti nkaus pom tsib los twb muab Nuj Keeb hu ua tij laug no yuav tag txhua tus. Thaum no Nuj Keeb suav hnub loj zuj zus thiab paub txaj muag rau nws tej phooj ywg. Nyob rau xyoo ntawd Nuj Keeb thiaj li tau tawm ntawv, tiam sis nws kuj tsis kam rov qab mus nrog nws niam thiab nws txiv nyob li thiab, vim nws tuaj nyob ua lub neej tau zoo los ntev heev li lawm. Muaj qee zaug nws niam ntxawm thiab txiv ntxawm rov los mus saib nws niam thiab nws txiv nyob rau pem zos toj siab los nws yeej tsis kam nrog nkawd rov mus li. Muaj qee zaug nws kuj tseem hais rau nkawd tias niam thiab txiv twb tsis hlub nws, ces nws yuav tsis rov qab mus saib nkawd li lawm. Lub sij hawm dhau mus lawm ntev, lub caij lub nyoog hloov los lawm ntau, tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav ua tau rau tus me nyuam yaus no nplooj siab kom loj hlob thiab hloov pauv tau ua ib tug neeg loj kiag li. Lub ntiaj teb kis pua pham ncig, lub hnub tuaj dhau lub hli lawm lub xyoo, tub Nuj Keeb tseem zoo li ib tug lau noog uas tsis tuaj ti. Tos rawv leej niam leej txiv los pub kab rau noj, zog tsis sab los tau qab noj, fws tsis nrog los tau zoo hnav. Vim ob niam txiv dav no tseem muaj lub dag zog loj hlob dav fo nyob rau lub zoov Nuj Xiab uas vam meej tsiaj txhu ua nqaj to. Tsis nco txhawj txog hais tias muaj ib hnub nplooj xyoob los yuav zeeg, nplooj ntoo los yuav poob, tej me nas me noog yuav suav hnub tsawg zuj zus. Muaj ib hnub twg ces yuav tshuav ib tug me nyuam noog uas tsis tuaj ti nyob rau saum lub zes noog ntoo siab no lawm xwb os. Muaj ib hnub ces txawm hnov xov hais tias Nuj Keeb niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ua tsheb sib nraus, thiab nkawd ob leeg kuj puav leej tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Thaum no tsuas tshuav tub Nuj Keeb nyob ib leeg kho siab khuav, ib tug kwv tug tij los tsis muaj. Tej nqi vaj nqi tsev tsuas pom tuaj txhua txhua lub hli, tej me nuj nqis tsuas pom tuaj txhua txhua hnub. Tub Nuj Keeb tau muab cov nyiaj uas niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tseg cia ntawd siv tag nrho lawm. Nws thiaj li tau tawm mus ua zog kom tsuas yog tau mov noj ib qho dhau ib qho. Vim dag zog los tsis keev ua, kev kawm los tsis txawj, nws thiaj li tau mus ua neeg thov khawv los raug luag ntxub raug luag thuam, ua rau txaj muag. Thaum no Nuj Keeb thiaj tau txiav txim siab mus ua zog nqa av ci nyob rau hauv ib qho chaw ua av ci. Thaum thawj Nuj Keeb mus ua, kuj tsuas muaj ob niam txiv laus uas yog tus tswv av ci thiab Nuj Keeb lawv cov uas mus ua zog thaj tsam li ntawm xya yim leej. Kuj muaj ob peb leeg cov uas tseem yog tub hluas ib yam nkaus li Nuj Keeb, tiam sis kuj ho muaj tej khub niam txiv uas twb muaj txog li ntawm ob peb tug me nyuam los kuj mus nrog Nuj Keeb lawv ua zog nyob rau hauv thiab. Muaj qee zaug cov khub niam txiv no, tus txiv kuj tuaj nqa av ci cia tus niam nyob zov me nyuam. Tej zaug tus niam kuj tuaj nqa es tseg tus txiv nyob zov. Muaj qee zaug khub niam txiv no kuj ev leej tug me nyuam thiab kev ua hauj lwm, txawm lub fws poob lub kua muag nrog los nkawd yeej rau siab ntso ua hauj lwm yam twb tsis nco sab thiab yuav nco ntshai hais tias tsam lub zog ntaug hlo li. Muaj qee zaug kuj tsuas lam muab me nyuam tso nkaum tshav rau ntawm tej pawg av ci, ces nkawd kuj nyias mus ua nyias hauj lwm lawm. Thaum twg muaj ib tug me nyuam muaj mob, yuav pom tau nkawd lub kua muag los, yuav mus qiv mus txais nyiaj nrhiav tshuaj los kho. Thaum muaj ib pluag qab noj los yuav hnov leej niam lub suab nqees, pub mov lub ntsej muag luag ntxhi. Leej txiv yuav plhws ntshis cov me nyuam ib leeg dhau ib leeg, saib lawv ua lub neej mas sov siab kawg nkaus li. Nuj Keeb tig sab laug los tsis pom leej niam, tig sab xis los tsis pom leej txiv, ua rau lub siab mob quaj dhi, hnov lub suab quaj puag hauv nruab siab, hnov lub suab ncia tuaj puag nruab plawv, sawv tsis dag ruj rheev, ntuj teb tag hmo, tuav tag nrho leej niam thiab leej txiv lub npe hu, los ua cas nws tsuas yog nyob rau hauv dab ntub npau suav lawm xwb. Nuj Keeb tseem nco tau tej ntu tej ntu thaum lub caij mus liaj mus teb, pom leej niam ev kawm zaub npua mus ua ntej, pom leej txiv ev ib khib taws puag rawv nws tus me tub Nuj Keeb rau xub ntiag ua qab, pab me niam txiv tub no ke los ke sib thab, yam lom zem kawg nkaus li. Tsaus ntuj zus, muaj leej txiv puag rau xub ntiag, muaj leej niam hais lo lus nqees lus ntxias ua ntej thaum yuav tsaug zog. Lub neej no zoo li twb tshwm sim nyob rau hauv tub Nuj Keeb zaj dab neeg dhau los lawm. Nuj Keeb ho muab xav mus rau lub neej thaum tuaj nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob, ua li cas nws tus kheej thiaj li ho ua tau ib siab tso tau nws leej niam leej txiv nyob cia rau tom qab, tsis nco xav nco tig rov qab mus saib mus nrhiav hlo li. Thiab tseem nco tau lub sij hawm thaum nws muab nws pob mov uas yog nws leej niam ntim rau nws pov tseg rau nram pas dej. Nqe no Nuj Keeb muab xav thaum twg ces kua muag yeej poob thaum ntawd. Hnov lub plawv mob doog diaj, hnov lub siab mob kub lug los hais tsis tau ib lo lus. Lam kev ua zog, kev nyiag ntshis saib luag tej pab me niam txiv tub, txoj kev sib hlub sib tshua khaws cia rau nruab siab. Nyob rau ntu ib kuv tsuas muab tham los xaus txij li no xwb. Thov caw nej sawv daws soj qab mloog tau ntu ob, kuv yuav muab tham sai sai nyob rau tom ntej no. Yog nej leej twg ho nyiam no los kuj pab like thiab subscribe rau kuv thiab, thiab caw nej cov phooj ywg tuaj nrog peb koom mloog ua ke nyob rau hauv Hmoob Apps Channel. Yog nej leej twg ho nyiam kom kuv tham li cas no los sau ntawv tau tuaj rau kuv nyob rau hauv qab no.